Good evening, viewers khan. Apni khan sob ke bi aji sham la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile Assam Rifles khan pra Mizoram Police khan logote mili kena hoile 29 April laga din te 453 grams laga heroin tu hoile kuntu 3.17 crores laga thakise eneka ase. Etu hoile ekta manu laga hath pra tu Melbuk Road, Zokhawthar, Champhai District, Mizoram laga jaga pra recover kurise koina bi janabole pai ase. Etu mamla opor te hoile Mizoram Police khan pra etu accused ke custody te lui kena tai laga opor te investigation tu kuri ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Ekta court ruling te hoile Kelelo Mero kun hoile ekta 30 sal laga manu ase, kuntu hoile Riku Colony, Pfutsero District laga bhitor te ase. Tai pra tu hoile tai laga ama ke murai dia nimite hoile tai ke life imprisonment te court pra tu hoile sentence kurise koina janabole pai ase. Etu district aru session judge Phek Niko Akami pra tu hoile etu verdict tu April 30 laga din te tai pra sob ke bi deliver kurise. Aru etu pra hoile kuntu accused ase tai ke tu hoile guilty find out kuri kena section 302 Indian Penal Code laga hisab pra tu hoile tai ke etu punishment dise koina bi janabole pai ase. Etu ekta biya hadsa tu hoile August 8, 2022 laga din te hoina thakise eneka ase. Etu hoile 2 sal age la kotha ase. Kuntu tu hoile Mero koina thaka accused tu kuntu hoile modu khai kena aru etu pra hoile tai laga ama ke dao ekta pra tu hoile tai khan laga nijor ghor te bishi biya pra mari dise koina bi janabole pai ase. Aru etu hadsa hua piche hoile juntu trial kuri thaka homoi te tai pra tu hoile etu natak kurise ki tai tu hoile modu khai na thakise, etu karne tai tu eku bi jani thaka nai ki tai pra ki husa kuri ase nohoile bi ki biya kam kuri ase, etu tai pra eku bi najani na tai pra etu hadsa tu kurise koina bi tai nijor pra kabul kurina thakise eneka ase. Kintu tai pra etu koise ki tai tu hoile etu tu eku bi tai hosh te thaka nai koina bi koa ase. Kintu hoile court pra tai laga opor te hoile etu saja tu dise koina bi janabole pai ase. Sob evidence pa piche te aru findings khan kura piche te court pra tu accused Mero ke tu hoile murder laga case te darj kuri kena tai ke life imprisonment laga juntu hoile saja dise. Aru etu opor te hoile court pra tu INR mane Indian currency rupees 2 lakh poisa tu hoile etu muri kena thaka mane etu ama tu hoile tai laga sabse chutu bacha ke tu Nagaland Victim Compensation Scheme 2012 laga hisab pra tu hoile dibole bi tai pra hoile etu janai kena ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Delhi NCR laga jaga te hoile 100 school pra bi bishi schools khan tu hoile bomb threat pai kena ase koina koa ase. Mane tai khan school opor te hoile bomb blast khan kuri dibo koina tahan pra eneka bishi SMS khan hoile bi mail khan pai kena ase koina koa ase. Yate etu mamla opor te hoile bomb squads khan tu alag alag school laga campus bhitor te jai kena hoile tai khan pra operation khan tu kuri kena tai khan pra search operation tu kuri ase koina koa ase. Kintu tai hoile bomb khan pa laga tu eku khobor nai koina koa ase. Kintu hoile koa nishina Delhi NCR te hoile Arvind Kejriwal pra hi kurina ase. Aru etu opor te hoile Arvind Kejriwal bi jail te ase. Etu nimite bi tahan pra hoile ekta dhamki ekta pai kena thaka tu hoile government khan pra ki juntu 100 school ase, etu 100 school pra bi aru bi bishi school khan te hoile bomb khan rakhi kena ase koina tahan pra khobor pai kena thaka piche te operation khan tu jari ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video.